cawuk gini, mantepin pakai nasi. Hai, welcome back to my channel. Di sini aku mau makan gudeg khas Jogja, tapi ini asli masakan mamaku ya guys. Itu lauknya ada ini tuh kalau di sini namanya gereh abang, tapi nggak tahu kalau bahasa Indonesianya apa ya. Belum dah orang Jawa. Sama tempe, ada sambal terasi, terus kerupuk. Ya guys, makan. Aku udah lapar banget. Mari makan. Sebelum makan kita berdoa dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Soal pertama. Mantap. Sambalnya nggak begitu pedas, karena aku nggak terlalu suka pedas ya guys. Mantep banget rasanya. Guys. Ada apa tuh? Kayak pindang itulah, kayak pindang. Tapi itu rasanya ada asin-asinnya. Apa ya bahasa Indonesia, nggak tahu aku. Guys. Ada cekernya juga nih. Empuk banget. Gudeg ini ada yang bilang namanya sayur nangka, terus sayur tewel. Kalau di Jawa namanya sayur tewel, kalau di Jogja namanya gudeg ya biasanya. Makan lagi ya guys. Cawuk gini, mantepin pakai nasi. Enak banget. Masakan mamaku ini memang terendul gendul. Guys. Ada telurnya. Tempe. Mantul guys, sumpah. Cacar lagi. Kapan terakhir? Sekian video aku hari ini. Yang belum subscribe bisa di subscribe, yang mau like silahkan di like, yang mau share silahkan di share. Thank you, sampai jumpa di vlog aku selanjutnya.